Duita Naga bodybuilders Toshi Akham Ozukham aro Athrong Zeliang do I Compete Natural INC event Delhi de jiti kina aji Nagaland wapas ahi pungchishe. Aji Dimapur Airport te Nagaland Bodybuilding and Fitness Association, family members aro well wishers khan ahi kina tai dujon ke welcome kuri kina receive kurishe. Toshi Akham do men's physique under 23 aro men's classic physique under 23 de participate kuri kina duita category de first jitishe. Aro Athrong Zeliang do men's physique first timer category de second paishe aro men's street model de third place paishe. Nagaland nimite aro ekta bhal khobor moikhan yate moikhan laga brothers duita pra naam ucha kuri dia laga khobor jani kena aji moikhan yate Hornbill TV bi yate Dimapur Airport te yate welcome reception thaka te ahina ase. To yate moi logote etu duita winners bi National ICN Bodybuilding Championship te Nagaland represent kuri kena tai duijon bi duita category te represent kuri na duita bi jiti kena ahi ase. To tai duijon ke bi first of all congratulations. Apni duijon jai kena national level te Naga manu laga naam roshan kuri dia nimite. To alop moikhan ke koi dibi itu competition championship tu ki laga ase aro apni duijon laga journey bi kineka ase moikhan ke alop share kuri dibi. First of all, I would like to thank God for this day that He have given us this opportunity and this talent that we are here today. Both Atrong and me, my name is Toshi Akham Ozukham, and I recently competed in ICN, Mr. India ICN under 23 and under, and I won the classic physique and men's physique, both in first position. The journey was quite well, as I was preparing for my competition since 3 to 4 months ahead, and like, I'm thankful that I could achieve something out of it. It was worth the journey. Thank you so much. To Atrong bi thaka nisna, Atrong ke bi moikhan kineka ase hudi sabo. To apni bi etu ekta body building kuri kena training kuri na ahise. To apni bi training tu you are from Peren town. To ekta choto town pra ahi kena apni bi eneka national level te ahi na jiti loise. To apni training kura la tu kineka kuri kena ahise aro apni laga background bi moikhan ke alop share kuri dibi. To first to moi Atrong ase, to moi to Peren te thake, Bana Colony te thake. To bacha time pa moi bi enka gao khan banabole la to bishi interest ase. To enka banai banai na manu khan ke dikhi dikhi na moi bi first to enka Nagaland represent kurina jabo koina moi bi enka bi bhabna kurina, pabo koina bhabna kurile sob etu mila kokai Rampoi tai Peren pa ase, tai pa moi ke believe, tai pa moi ke trust kurina, jiti bole la kurina, tai pa moi ke push kurina, moi iman tak Delhi te punchi na, tai la help pa, tai la gym te kurina, tai pa moi ke sob dukh te modot kurina, moi ki lagi ase, ki gym te ki saman ase, sob tai pa moi karne kurina, moi la future nimite, moi la future bhal hobo nimite, tai pa moi ke phathaise tate. Phathai na ekta moi ete puncha toh tai nimite ase, aru tai ke moi bishi thanks di ase. To apni this time etu award, champions eneka te national level te jita toh first time ase na, na kineka ase, dusra state level te bi kineka ase? Na, etu moi la life la first experience ase, and then moi eku practice khan bi self, moi self workout kurise, to sob moi self hi kurise, to moi ke brother moi Omsuk pa bi hikaise, bas moi ta fitness house thaka time te, tai pa moi ke bishi help kurise, tai la posing khan pa loina, moi ke 2 mahina enka hikaise tai bi, aro tai pa inspire hoise moi hobi na, tai pa moi ke tai la physique khan pa sai na moi nijor ke bishi push kurise, aro moi bi ekta goal toh, ekta toh body building te, ekta toh sob jai jana ase, tai ke etu future last. Ekta last overall apni duijon jitise, to credits tu kun ke dibole mon ase this time, first time jiti ase? Etu credits tu sob, etu tu sob mila tu brother Rampoi la hobo, kile mane tai wa he moi jita la ase, nohole tu moi tai nathakile tu moi tu jitu bole la hope bi thaka nai, and then moi jabo paro bole la bi nai, aru moi enka hu bole thaka bi nai, aru apni khan bi enka hobo paro thaka nai, tai thaka wa he moi enka punchu parise, enka naam paise, tane tai ke bishi thanks ase, tai thaka wa moi ekta sob ete ase. To apni laga aims tu kineka ase? Etu future te bi kineka loi jabole laga plan ase? Yeah, I'm planning to compete again in the near future. But as of now, like, moi ita improve kurle jaga bishi ase na. Moi ita bishi learn kurina ase. Ita jabi, like, improvement to bishi lagi ase. Hoile, definitely I will improve and I will na. And Competition tu kineka thakise tate national level te? National, yeah, national level te moi expect to kore nai. Ta bhoi lagi thakise manu khan ki na, man bahar te this time first time jaise national, state kani to khelise de moi na, NBBF e 2019 te moi top 5 paise, aro 2019 street fitness te 2021 te thakise, etu tu moi first position paise tate na. Ena hoina this time tu moi etu ICN te compete kuri kena jaise. To moi expectation tu bishi high thakise, like, at least kame bhal bhal ahibo kena na. To moi ena hoina jaise, ena hoina tahan ke sa tu moi olop bohi thakise hoile bi, ketia stage te jai na moi nijor la best dibo na, like, compare nokoro moi na, moi la best dibo kena dise, ena hoina hopefully I won two gold medal na. Financial assistance to kunba bi sa nai na, moi la parents khan pa he sai dise aro, like, kunba friends khan na, tahan pa he sai dise etu financial assistance khan to. Nijor la pocket pa phekaise na, like, aro moi invest kure to more than 1 lakh invest kurise. I don't know about Atrong na, hoile moi to diet te bishi strict thakise, like, for a 1.5 months. Aro moi mentorship to under Kenny te luise na, moi tala under te luise, ena na moi diet khan bi strict kurina jaise. Ena na moi la gym owner Sir Ketsui, tai bi bishi madad kurise moi ke na throughout the journey. Aro our coach Kenny Suro na, tai ke I just want to thank him na. That's it.